Haste genang dino tabuk gereng thai rogo. Juda motha hoda club di luwajung bai Kephek mali jamano karsunani bagai. Sikla hoda lam hamewo thangmono karsunani bagai. Thwngmungni bisingti bo hoja khlaijagui tongo. Abo kino tini ja salo sarini jorawo Baijalbari Don Bosco ni tei Mandai Don Bosco bai kaisa football friendly Bataimung khlaijaka. Asani football Bataimung thungjaka Baijalbari ringnokni thungnoklawo asani pandabo narwaingi manja phaika. TJTC hapuni borom ganang iam suhel deborma bonak kalibo manjaka mandai tei Baijalbari Don Bosco ni father tei rengkrungnai rok. Tini chini Baijalbari school ni thungnokhlawo tini chini Baijalbari Don Bosco by Mandai ni je Don Bosco school ni je friendly match football o Thwngmung Songchajakkha no puilana hambairubo chini father Joel te chini brother Alex te chini father Marcos te chini jotto adong songno bele kana hambairubo ini o jora kahamo norok ano chini o Thwngmung kahamno nainani jora diman bagai te jotono saimano chini Porimani logi ching Thwngmung belekin nangkugu taingke health is wealth ching saimono ching sak kaham tongse kha kaham tongnai kha kaham tongse lam kaham thanai ching future ching je kuno kaham marino ching achieve khlaimanai abon bagai chini students of je tini oma hake Tonnani sebri man bagai chini father sono teacher sono belekin hambairubo tangi hake seng chini corona ungmani yagulo chini o school no student of borok mathnya balokani chini thai chini brother no saman khanaka chini father no bo tini amoni sal kolomani yagulo borok tini je oma hake thangna jorman bagai borok belakan khatungjak tai ang dui dolono belakino khaka hamya faro tai tini o thungmao kaham kai tini discipline follow khlai tini sini o amse joto lukorongno nongni thungmani gereng kukno phunungui klangan bagai ang norongno ani bukhakti khakham ya faro tei norok joto kaham kai thungi tini norongni gereng kukno sini joto lukorno phunungui klang dini okok sigonjo sawino sungsitung jotono hambai belai khino khaksangkha Poila ang hambai rena musungo sini borom gnang em sa suhel debermano tamningke bono ang request laika tinini friendly football match o chief guest asa chief guest manjak de hine ang bono request laika te bo datina gosioi belai kana tongthoge chung jotona lamsoka abone bage bono hambairu te oro phai manjak chini Baijal ni principal brother Alex te vice principal father Marcos te oroni chaluknai PT master Ojit Debarma te Ramcharan te joto okra chakra rokno ang hambairu tamnike amoike sujog rikha chini students rokno oro chance rikha thungnani bage te sports by chini discipline by self discipline phayo ang jotono wish khlayo all the best te kam ke thungdi te jotono tongthok happiness te jotono utsa redis jotono koiza support redine jotono hambai